Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Akbar Muslim gurufór báiyain? Onora bála asó buli acá gorír. Alhamdulillah, añí bála así. Yían tukkada BDB sibi dóijjom. BDB mazé foóila cúrur mazé duwá manúic mati baade ar uggúa bái zibáye maitté, cúkuriya alhamdulillah. One kessú buzí faijjó íbar hálot. Tóile íba Cáikkinafara, Cáikkinafara Dil Muhammod. No buzó? Íte Bormát táite hondilla accíl de añára zani, añára hoói fari, ki goijjé, ki no goré. Yá baade ziyán niki Onsaf Roy asé, Nemre tai buli hoó. Héçe zibá Nemre mú asé, Nemre múre te ki goijjíl? Íte baf dhaikkíl. Baf dhakonor fore te héçe mane ki eggúa netagiri accíl, netagiri goitté yó. Tóile yá baade íte ziyól foijjé, dóra háiye, dóri felaiyé, hókumote ziyólot diyé, ziyólot di baade Mondur mazé aiyóre ze ham niki cúru goijjé. Tóile bái, tin lombor uggúa hoiyé fán, íba sorkar fáñt loi kélai baade Mog bagi loi kélaiyé. Mog bagi loi no kélaibár agottú íbare Monduttú dui moto arrest goijjíl Mog bagi. Kidnap gorí nize nize íbattú 1000 lak, 2000 lak tiañ gunari loiyé. Tóu gunari loi baade moto ítare giya Dil Muhammodore átot loi félaiye, átot loiyóre Mog bagi ebela beggún íbar ói giyói. Tóu íbar ói baade íba kéñsi yían tóu ki goijjé, tablet bebsa goijjé. Kemfor mazé tablet supply gorí baade, yá de tóu mazé Mondu báñgi giyói, Mondu báñgonor fore de éçe táki no fare, aiyóre Sitangor mazé ki loiyé, bára báca loiyé, bára báca loi baade éçe táki baade, héntu táki hodún báiyain, cót cót báiyain dóre, híbaye sirung gorí aró hoçé diyé, Arkanot diyé, Mog bagiré diyóre manúic beggún mari féla báiye. Tóile yá kemfor mazé dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol zuún raikké, únte tiañ di di aró ainné diyé yá. Buijjó né? Tóu tiañ di di aní baade, éçe bout kessú Allar Rosulor hotá ókkol hoibó, hoór hoiyé yó, hoibó yó aré muúnti. Tóile onoráre aññí ekkán onurot gorí de, ítar fáñçor mazé foillé, góror mazé mane ki, háibolla bátor sóilot de no táibo de hálot íba. Íte koum besi yá. Íte koum besi féla de, onorá zano hoói faijjó. Ítar mitingor mazé ezzonó de no táibo manúic. Íte ziín niki dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol loiyóre miting gorér, miting hoçé hoçé goijjé onorá yó hoói faro. Zibá niki eçé geramor mazé, Tumburur héntu miting goijjíl, íbar mazé manúic dil de. Yá baade yá moto manúic ókkolore ki der, hotá der. Duñra duñra baijjó ítare. Íte koum besi féle de, koum beggún fúrai féle de. Duñra duñra baijjó. Eddur asé de. Íte kessú gorí faribó de, ítattú honó elóm nái. Íte Cáikkinafara Ezar fua. Cáikkinafara Ezar Husindar fua íte. Dil Muhammod de ítare añára fulli ful sini. Ítar fáñt hondilla din añára zani, añára sini, añára hoói fari beggín. Ítattú elóm nái. Íte ziyól hátthil de, yá baade yar agottú yó ziyól hátthil de, ziyól hánar mazé tura mura fanna fori aró lekáfora héntu cíkké de. Buijjó né? Tóile te éçe honó raéka, ki buli hoó, athuare mus, honó segun raik maccíl de no. Íte zibá niki Nemre tai Onsaf Roy buli hoór yíanor, Nemre múre baf dhaki baade te neta óil de. Neta ónor fore tar góror mazé militeri fára diyaró taré goói niya foitto. Hé durot foijjonto accíl. Yá baade ek kemfot aiyóre Ruáingga beggún íte mari féla bolla zu gorér. Yían onorá úciyar. Buijjó né? Zar bode te mane ki hoó de, sóolli kóolli eén hoó de uggúa hotá asé Bormá hotár mazé. Hé durbe. Añár hotá ekká lamba ói giyé, onorá añár hotá tutu biyaddobi óile maf gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.